Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taalar toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Rohingya best team or torfóttu onoráre hotágin foóñsai diyum buli acá gorír. 23 tarík, 8 mac, 2025. Mor muhtaram báiyain, dui kisíma héngolor mazé hotágin hoó zaibou. Onorá hámica zendilla fúniyaré kessú onorár demakoré kúler, kessú age boçódde dehá zar, ar kessú imanor mazé pawar aiyédde dehá zar, ar kessú gairotor mazé gairotor pawar aiyédde dehá zar, ar kessú jozbar pawar aiyédde dehá zar, ar kessú hímmotor pawar aiyédde dehá zar, mor muhtaram báiyain. Hé silsilar mazé báiye ekkána ki hoitó saádde, hotágin añára zam mariyaré muúmikká aiyaré fúniyum buli acá gorír. New York or mazé zibá uggúa Rohingyar, hásatan Rohingyar boitók óibo hoóra. Ar oinno plan no tákibo, Rohingyar plan no tákibo. Hé silsilar mazé héndilla 25 taríkor mazé añárar President Bangladesh Doctor Muhammad Yunus sáb, hafizahullah, tañí aibó hén hoór. Añáráre ze thaimor mazé genocide gorí, ze dinor mazé añáráre genocide gorí hótom gorí félaiyé, din híbar mazé aibó hén hoór Bangladecor mazé, Bangladecor refugee camp or mazé. Bangladesh President Doctor Muhammad Yunus sáb hafizahullah, Allah híbar háyator mazé, rizikor mazé, sehétor mazé kúb beci borkot douk. Allah tabaraka wa taala híbar demakoré aró fákot gorí douk. Allah tabaraka wa taala híbar zehénor mazé, Doctor Muhammad Yunus sábor zehénor mazé, imanor mazé, jozbar mazé, hímmotor mazé, gairotor mazé Allah tabaraka wa taala borfur kamiyab gorouk. Zedukkún Bangladecor pablik, awam ókkol, alem ulama ókkol asé, dindar, nekkar, mumin báiyain ókkol, bóinain ókkol asé, fura Bangladecor pablik bái bóinain, fura Bangladecor hókumot, beggúnoré Allah tabaraka wa taala duniyaitou kamiyab gorouk, ahératou kamiyab gorouk. Allah tabaraka wa taala hímmotor sáñte, gairotor sáñte, jozbar sáñte, ze keda Rohingya koumor bútore, Rohingya koumor uore Mog Bormar terrorist ókkole 80 bosór foijjonto genocide gorí hótom gorí félaiyé, yíanoré hañdot loiyaré Bangladecor government só, pablik só, beggúne e Rohingyar musibotoré hañdot loiyaré, zendilla yá hañdot loiyé, héndilla hañdot loiyaré Rohingyar mosolaré hól gorí dibou buliyaré añí de asé yían acá gorír. Allah tabaraka wa taala taráre, añárar Bangladecor holizar báiyaindóre, bóinaindóre, beggúnoré Allah tabaraka wa taala borfur kamiyab gorouk. Allah tabaraka wa taala hár uggúa forotoré, Allah tabaraka wa taala hár kodome kodome niyase niyase Allah tabaraka wa taala nusrot gorouk. Allah tabaraka wa taala Bangladecor government lóti loiyaré, pablik lóti loiyaré, beggúnoré añárar musibotoré tarár musibotor dóilla buziyaré, tarár uore hañdot loiyaré, zendilla yá hañdot loiyé, héndilla hañdot loiyaré añárar mosolaré hól gorí dibolla buliyaré Allah tabaraka wa taala toufik douk. Allah tabaraka wa taala Bangladecor government lóti loiyaré, Bangladecor pablik lóti loiyaré, Allah tabaraka wa taala beggúnoré ek zehene fikiror mazé, ek nozoror uore añárar de asé Rohingyar musibotoré tará de asé kina hoó, sóijjo goríyaré, añáráre yá zendilla sinat bazai bukot bazai loiyaré, añáráre muúmikká age barái dibolla tará jane male toiyar óiye, héndilla muúmikká yó akéri niyas foijjonto, añárar hók añára fai foijjonto, añárar hókor uore añára zai fari foijjonto, añárar hókor uore añára tái fari foijjonto, de asé kina hoó, añárar Arkanor zetodin azad no, hétodin foijjonto de asé Bangladecor government ar de pablik beggúne añáráre jane male de asé kina hoó, sai zaibo buliyaré yían acá gorí. Allah tuñí toufik do, añáráre sáñt dibolla. Tóile mor muhtaram báiyain, aiyó, añára siyasi mekar zibá hoó, siyasi mekar haré hoó, polisi mekar haré hoó, international wing loiyaré ham gorá foribó hoó de yían haré hoó. Aiyó, kene gorí añára buzí sai. Ehón añárar hodún cúno báiyain, añárar hodún young generation student ókkol, añárar young generation student duwá de asé, toskara goilló diya, toskara hoilé hoó, interview hoilé hoó, zibá añárar brother Mister Abdul Hai asé yá, DBR News, tóile zibá Mong Soidullah bái asé yá, Mister Soidullah bái, New York or mazé fonná foredde yá. Tóile ín de asé añárar young generation student báiyaindór nozoriya fúnilam de yá báiyain, dui motto gorí fúnilam. Tóile báiyaindór nozoriya zendilla hálotor tokaza hísabe, báiyaindór nozoriya yó hálotor tokaza hísabe beci cúndor dehá giyé mor báiyain. Héçe ekkán sual aiyé de ki buli hoilé, hoódde, DBR News e hoódde, Mister Soidullah sáfore hoódde zibá ehón moidanot asé, híbattí golti ki? Tuáñr nozoriya mutabek ibá sual diyé duwa. Te duní zonor nozoriya to dila. Jazakallah khair, young generation or bútore héndilla, young de asé student or bútore héndilla, foittóggua maiya de morotor bútore héndilla de asé nozoriya onsa. Allah tuñí héndilla de asé kina hoó, korak nozoriya. Ezzone gúca marer dóile, te hámica gúca marar óiye dóile, gúca híbare ka goríyaré, taró maribólla Allah tabaraka wa taala añáráre toufik douk. Allah tuñí añáráre kobul gorí lo. Allah añár fura koumoré, Allah añár fura koumor de asé ki nam hoó, young generation ókkol, young de asé student ókkolor nozoriyaré Allah tuñí ek gorí do Allah. Allah añár de asé ki nam hoó, student, young de asé student ókkolore, young de asé ki nam hoó, añárar de asé ki nam hoó, de asé student ókkolore, generation ókkolore, Allah tuñí ettefak gorí do, ek nozoriyator uore gorí do, himmotor uore gorí do Allah, jazbar mazé aní do Allah. Allah, Allah, añárar de asé ki nam hoó, young generation ókkol, young de asé ki nam hoó, student ókkolore, Allah tuñí borfur kobul gorí lo. Allah tuñí borfur self defense olla, Allah tuñí kobul gorí lo. Ó Allah, añárar de asé koumor de asé ki nam hoó, young de asé ki nam hoó, student generation bái boinain, beggúnore Allah ek nozoriyator mazé wahed ekkán hamor uore Allah tuñí hára gorí do, ziyánor nam Allah self defense, ziyán Allah tuñí goríbolla bóli Allah tuñí de asé ki nam hoó, cóor hár zagar mazé Kuran Pakor mazé hoiyó, Allah tuáñr nobi korim sallallahu alaihi wasallame, tuáñr pak rosule, Allah tuñí añáre de asé gorí dehábaiyó, Allah self defense, Allah fura duniyar kanun tuáñre mari félar de óile, tuáñttú ziyán asé híyan loi tíyo nan, fura duniyar kanun. Ó Allah, e hotá tuñí añár de asé ki nam hoó, young generationor bútore, young de asé studentor bútore, Allah tuñí de asé fottí zonor demakor mazé, fottí zonor sinar bútore, Allah tuñí de asé golai do Allah. Fottí zonore Allah tuñí nosrot goró, fottí zonore ettefak gorí do Allah. Ó Allah, de asé e ze ham, Allah tuñí añárar uore foroz gorí diyo. Allah, in de asé young generationor de asé ham, young de asé ki nam hoó, studentor ham. Allah, bura bura, gura gara, zedukkún maiya morot asé, imandar, mumin, muttaki, mujahed, beggúnore Allah tuñí kobul gorí lo, self defense olla. Tóile mor muhtaram báiyain, tará báiyaindor, dini mastor báiyaindor de asé ki nam hoó, tozkara mazé, NPP mazé buzá giyé de. Tóile kissú maincé en hoó diya, hoó de ARSA ttú in nai, ARSA ttú in nai, elomdar nai, baade ki nam hoó, international level or mazé lobby goródde manúic nai, baade elomdar nai, en ten hoó diya. Accá, international level or mazé ham goródde, lobby goródde manúic nai, baade elomdar manúic nai, siyasi manúic nai, onora de héen hoór. Ehón party to 114 asé héen hoór. 114 party ttú onora Alekinore ero, ARSA re ero, edike ero. ARSA r ek dinor de asé ham loi, ARSA ye ziín siyasi level or mazé ham goijjé, ziín de asé nizor wotonor mazé gáida loiyaré ehón foijjonto marat asé. International level or mazé ze ham goijjé, siyasi maker or zimmadari ze adai goijjé, international wing or mazé ze ham adai goijjé, ze zimmadari gín, Alekin ARSA hoó de báiye. Ehón nizor koumore muúntu loiyaré, sinat bazai loiyaré, bukot bazai loiyaré, ze ham nizor koum loiyaré goríyaré duniyare deháiye, koume yó deikké, koume yó buzí faijjé. Hétolla onorattú aró 113 wa nai né, 114 wa de asé hoóra. Añárar brother Mister Muhiddin sábe hoódde, 114 wa bóle party asé. Ó hísab goillé borabor ó. Tói 114 wa mazé uggúa party ye zibá Alekin ARSA bóli hoór, híbaye ze ham international level or mazé ham goijjé, siyasi maker or level or mazé ham goijjé, híbaye fura koumore sinat bazai, bukot bazai loiyaré, fura koumor muúntu ze ham goríyaré, Allar héçe kobul óiye, Allar nosrot loiyaré, ze ham goríyaré koumore deháiye, koume deikké, héndilla ham onora 113 wa party asé de aró, hítara ARSA Alekin hoóde hítarar ek dinor ham goijjó né? ARSA Alekine de aijja nizor jan loi, mal loi, siyasi level or mazé, siyasi de asé ki nam hoó, maker or mazé, baade ki nam hoó, international wing or mazé, héndilla nizor zobinor mazé gáida loiyaré, nizor team bandiyaré, ze self defense gorér goijjé, onora deikkó. Héndilla mamela, onora ziíne ARSA re gutái gutaiyaré, dei no faron, dei no fari no fariyaré, nizor bák hótom ói giyé de tolla, koumore dúha di, keda diyaré, koumore keda diyaré, dúha diyaré, koumor sáñte biyadobi gorí goríyaré, oinno oinno decór mazé onora settle óiye de, híyan nihi siyasi maker or zimmadari? Nizor koumore dúha di di, koumolla ham gorír, koumolla ham gorír. Añára uggúa party, añára uggúa leader, añára uggúa elomdar, héen hoói hoói nizor koumore mari hótom gorí félaiyaré, Mog Bormar terrorist de asé, flying or uore Mog Bormar terrorist de asé ki nam hoó, gunda tabbe boniyaré, de asé ki nam hoó, nizor koumore hótom gorí thiañ gín loiyaré, oinno oinno decór mazé settle ói zon goi, híyan nihi siyasi maker or zimmadari? International wing or mazé ham gorá, híyan nihi ze? Abi zabi gal mari mari, zibá hókor jomate, zibáye self defense gorér, bála goríyaré, hímmotor sáñte, gairotor sáñte, jozbar sáñte, imanor uore hára óiyaré, hé bála jomat híbare attack gorí goríyaré, híbar bodnam gorí goríyaré, híin ne international wing or mazé ham gorá? Híin ne siyasi maker or ham? Ruáingar bútore siyasi maker hoçé asé de? Beggún maru, zar zar laine tete maru, mariyaré oinno decór mazé settle ói zon goi, zibá hókor jomat asé, híbar sáñte izzotor mazé biyadobi gorón, híbar leader ore biyadobi gorón, híbar jomator sáñte biyadobi gorón. Biyadobi ki? Hóde hítarattú hóde elomdar nai. Hóde hítarattú international level or mazé hóde lobby gorédde manúic nai. Hítarattú hóde elomdar nai. Ín dhoóñr biyadobi ya. Ín bafor biyadobi fuainde gorón, bafor biyadobi fuainde goille ken? Íba fua beci biyadob deri. Bafor bodnam zodi fuaye gorédde óile, bafe bessó yó golot ók. Ze fuaye, ze niki bafmar bodnam goré, fua híba dhoóñr biyadob deri, dhoóñr biyadob de híyan zahér gorí diyé. Kiyólla? Bafmar biyadobi gorí no fare. Bafmar sáñte biyadobi gorí no fare. Bafma bere bedom ók, bafma behóraf ók, Yar bade yó añár bafma, wa bil walidaini ihsana. Ó mor báiyain, aró lamba ayat asé. Tóile bafmar sáñte beyadofi gorón mani, bafmar bodnam gorón mani, bafmar dase dil hóraf gorón mani, híte beyadob de híyan zahir óigol goi diya. Tóile mor báiyain, siyasi mekar mani ki ze? Mocora doiya hén hoódde ze. Maincóre esla goróiya hén hoódde ze. Manúicoré demak doiya hén hoódde ze. Nizor koumoré demak doiya, hímmot doiya, jozba dala, jozba bodoli doiya, tóile nozoriya bodoli doiya, tóile siyasi mekaror ham ki ze? Oinno mikkátti yó aníyaré lain ókkolóre buzái don. Nizor bútore, nizor koumor bútore, nizor dase ki nam hoó, kobzar mazé cisín no tákile oinno mikkátti yó aníyaré ki gorí don? Taráre dahái don, tarár hátor mazé jiníc ín loi don. No buzó? Tarár hátor mazé kiyólla jozba aibólla, hímmot aibólla, kuwot boçíbolla, suk kúli don, demak kúli don. Iín óilde siyasi mekaror zimmadari. Tóile dusára part, zibá international wing or mazé ham gorá foribó, íba zibá hoóra, íbar ham ki? Ziín uoror ain adalot asé, uoror ofis adalot ziín asé, hítarar muúntu ARSA re hóraf hoón né? Hítarar muúntu nizor baforé hóraf hoón né, mor báiyain? International wing or mazé ham goróyar ham. ARSA re hóraf, añcani aiyé de báiyain. Añcani aiyé de. Ki zero nomboror manúic deikkó né, mor báiyain? Nizor baforé hóraf hoó. 114 wá partir mazé 113 wáye Alekine goijjé de héndilla ham, Alekinor eddinor ham 113 wáye goijjé né fura zindigi thíya mazé? Onorá ekká hoói aiyó sai. Alekine ARSAr jomate, ARSAr lidare ze ham ín goijjé international level or mazé, siyasi mekaror lainor mazé, héndilla dakili self defense or lainor mazé, héndilla nizor team banaiyaré, ze self defense, ze zaleme añárar nicán hári féler, ze zaleme duniyaittú añáráre háñsa féler, ze zaleme duniyaittú añáráre dase behóbor gorí félaiyé, hé zalemoré mariyaré duniyaré dahái de híba honnúa, mare de híba honnúa, tuñí né? International wing or mazé ham goróya tuñí né? Siyasi mekaror mazé ham goróya tuñí né? Ar naki janab Hafez Ataullah sáb, hafizahullah, tamam duniyar imandar muúmenor lidar president, héçe Ruáingar ó dase imandar muúmenor president Hafez Ataullah sáb, híba né naki tuñí? Naki siyasi mekaror mazé ham goróya tuñí? Naki international wing or mazé ham goróya tuñí? International wing or mazé ham gorón mani koumoré duha didi, koumoré duha didi, parti banai banai, lidar kólai kólai, baade Bangladecor zobinor mazé ya siyasi guri guri, Bangladecor hékule siyasi guri guri, hékule lidar kólai kólai, Bangladecor mazé parti banai banai, nizor koumoré duha didi, abi zabi bañya hañya hotá hodún hoó hoi, dase susi thinai hotá hodún hoó hoi, thiañgín loiyaré, oinno oinno decor mazé dase seti loiyaré, e dase bilding bañdiyaré, cócodori goriyaré, dase hoón adde solon, híin né? International wing or mazé ham goróyar ham híin né? Siyasi mekaror lainor mazé ham goróyar ham híin né? Ar naki moidan olaré mozbut gorí diyaré, fura duniyar dase ki nam hoó nozoriyator uore aniyaré, fura duniyar muúntu dase ki nam hoó, honó ekkán dase ki nam hoó golot sabut sára, saf kiliyar goríyaré, fura duniyar muúntu tiya gorá diyaré, fura duniyar modot loi, fura duniyar nozoriya loiyaré, self defense gorí nizor zobinoré azad gorá. Siyasi mekaror zimmadari, misá hotá hoó hoi, duha hotá hoó hoi, susi thinai gorí goríyaré, thiañgín loiyaré, oinno oinno decor mazé seti loiyaré, gal marat tákon, hókkor jomator sáñte beyadobi gorón híin né? International wing or mazé ham gorá mani, hókkor jomator zibáye self defense jane male gorát asé. Óine, zibáye, zibár siyasi level ó cúndor, zibár dase siyasi mekar ó fit, zibár international wing ó fit. Óine, zibáre duniyaiye Allar hañsé kobul ó giyé goi, duniyaiye ó kobul goijjé. Hén uggúa jomator, hén uggúa bafor bodnam gorí gorí, bodnam gorí gorí, dase beyadobi gorí gorí, baf híbar sáñte, híin né? Siyasi level or mazé ham goróya, siyasi mekar or mazé, international wing or mazé ham goróya, duniyar muúntu hóraf banon, hítar tinara goru suda ar honnúa asé? Nizor baforé, nizor baforé ze bafe duniyai deháiye, hé baforé hóraf banon duniyar muúntu, hítar tinara goru suda anari begairot ar honnúa asé? Tóile mor báiyain, ehón añára new dase ki nam hoó, generation student, young student dinú báiye ze tozkara goijjé, bái báiye hoódde Mongsodulla báiye, hoódde íte fottí gúca maredde óile, tuáñttú gúca aibáre ka gorá no foribó né? Naki tuñí zaiba goi, naki tar gúcat mazé mori zaiba goi, naki tuñí tar gúca aibáre ka goríyaré tuñí uggúa maribá? Honnán bicí izzotor ham, honnán bicí kabole kobul ham, honnán bicí laik ham? Tar marar mazé ki daiyum moi, naki tar marar mazé mori zaiyum moi, naki tar mair híbare ka goríyaré aññí uggúa taré mariyum? Honnán bicí laikor ham, honnán bicí izzotor ham? Ó mor báiyain, Tóile báiyain de fully de asé añáráre ódor mazé hotá aní diyé. Te héndilla bái, báiye hoódde, DBR News e hoódde, zodi honókkan golot tákileyó añára golot yíanoré sóiyi goríyaré, zibá hamor uore sábet asé, zibá hamor uore active asé, híbaré añára mozbut goríyaré mumikká zai. Híyan behétor bofan lager. Good program. Báiyor good program, DRB News or, thík asé? DBR News or añí good dilam. Tóile zibá ye moidanor mazé 114 wá Ruáingga tida asé, party asé de héçe, 113 wár ham. Beggín tinara zibá ye bála ham goijjé, zibár nam ARSA. Tóile híbar fúañti añára óiyaré, híbaré añára mozbut goríyaré, híbar fúañti añára age zonnan, añárar bicí akolbonti óibo né náki beakkoli óibo, mor báiyain? Híbar fúañti onnan, zibáye mariyaré fani gorí deháiye, zibáye meçi banai deháiye, zibáye ze zaleme 24 gónta tuáñre kotol gorér, 24 gónta tuáñre dhahañti gorér, sur gorér, beyadobi gorér, marer, dórer, haçer, kiyór mu báñgi der, kiyór dat félai der, kiyór suk félai der, kiyóre sel marer, kiyóre zogora der, kiyóre furai der, kiyóre zena gorér, ar kiyór don sompotti hári loi féler. Héndilla zalemoré ze mariyaré moidan banai deháiye. Te lidar híbar fúañti onnan, jamat híbar fúañti onnan añárar uore foroz ainno né? Ar náki añára híbar gujja mari mari beyadobi gorí gorí añárar kamiyabiré ekkuare koborot foóñsai diyum? Ze jamate, ze lidare añárare suk kúli diye, demak kúli diye, hímmotoré golba gorí diye, jozbare age barai diye, imanoré fakka gorí diye, tóile lidar híbar fúañti añárattú onnan, jamat híbar fúañti onnan añárar uore foroz ainno né? Tuáñra international wing or mazé ham gorír bili hoó hoói, híbar gujja mari de ki mani? Añí akol bon óiye de né? Añí fonná bicí foijjí de né? Hé, tuñí beyadob de híyan sabut óiye de. Ze Allar mazé, Kuranor mazé hoódde, ze añár woli loiyaré mukabela goré, añár wolir sáñte beyadobi goré, Allah hoódde añár torfóttin lorair elan. Allah tabaraka wa taala ki hoódde? Ze añár woli loiyaré beyadobi goré, wolir sáñte añár torfótti ze beyadobi gorér, hítalla bílare lorair elan. Allaye mukabela goríbo hoódde. Duniyait basi tái faribá fán lage né? Hótom ói zaibá goi. Tétolla Allar wolir sáñte beyadobi no goijjó. Ze jamat Allar héçe kobul óiye, e jamat híbar sáñte beyadobi no goijjó. Elómdar kuwalai gal mariyaré, ar hodún ofocu, hodún beelóm ola manúic, ofocu manúicor yá bolot goródilla. Héndilla maincé yó ábi zabi golot hotá hodún hoóya. Ó furan maru ókkole ábi zabi demagot hotá gola diyé de, héndilla kuruta maru ókkol asé, thai maru, fen maru ókkol asé diya, thiyar mutoiya maru ókkol asé de. Hítara ábi zabi hotá gola diyé de. Ó hotá hín no niyolodde ar. Hítara yó beyadobi goittó saáya. Ó báiyain, híyan no goijjó. Allah hoódde añár woli loiyaré ze beyadobi goró, añár torfótti lorair elan hén hoódde. Añí manúic íbaré hótom gorí félaiyum hén hoódde. Añí manúic íbaré mari ficí di félaiyum hén hoódde, aijja no háilla foru no toru. Tóntolla báiyain, beyadobi no goijjó. Hókkor jamator fúañti óiyaré. Hókkor jamatot honó golot nái. Alekin ARSA hoóde íbar mazé honó golot nái, mor báiyain, cúba sára Allar modot loiyaré, Allar nosrot loiyaré, híbaye nizor madiri wotonor mazé e jamat íbaye lorai gorédde, lidar híbaye, añára beggíne híbar dase hátor mazé baiyat óiyaré, híbar fúañti óiyaré, jane male añára lagiyaré, añára nizor woton hásil goríyoi, nizor hók ín hásil goríyoi, beca beci kamiyabi tákiyum. Tóile dase kina hoó, international wing or mazé ham gorá mani, koumoré duha di, koumor sáñte beyadobi gorí, thiañ thuañ hodún duha bazir bura batka gorí loiyaré, oinno decor mazé siti loiyaré, dase kina hoó, ham gorír, ham gorír hoó duha don, yián international wing or mazé ham gorí ar híba no, héndilla no, ar siyasi maker or mazé ham gorí ar dase ham híyan no. Duha diyaré koumoré ábi zabi entecár gorí don, koumor bútore bohran dhali don, koumor bútore nattefak dhali don, yián siyasi maker or zimmadari no. Tónto siyasi maker or zimmadari ki de? Koumoré bútore bútore hímmotor baçái don, koumoré ettefak gorí don, koumoré jazbar mazé aní don, koumoré gairotor uore káça gorí don, koumoré hímmotor uore káça gorí don, koumoré self defense olla toiyar gorí don, tamam duniyar nozoriyatoré koumoré bála de híyan foriso gorái don. Yián óilde siyasi maker or zimmadari. International wing or mazé ham gorár zimmadari ki de? Hé, ziín koumottú nái, self defense olla, híin koumoré hásil gorí don. Koumoré bála de híyan, koume bála ham gorédde híyan duniyar muúntu sabit gorí don. Koum ibá sóiyir uore de híyan duniyar muúntu sabit gorí don. Koumoré duniyar aina tolodor safor dase kina hoó, hénti dase koumoré basai rakón. Koumoré duniyar dase aina tolodor, aina adalotor mazé, aina adalotor muúntu tara uan gorí don, insaf ola gorí don, izzot ola gorí don. Koumor hamoré successful gorí don. Yián óilde international wing or dase ham goríyar zimmadari. Mor muhtaram báiyain, saiyó, tuáñtti kela hín hoór na? E Japan Britishor marur fuain, Japan Britishor zomanar maru, Thapati Council zomanar maru, Thapati Council zomanar marur fuain. Tóile hín muúntu aiccé dé óile, ere international wing or mazé ham goríya hoiyaré híno bekar ói zaibói, siyasi maker hoiyaré híno bekar ói zaibói. Tónto añára dase Allah tabaraka wa taala formadde, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallah tawbatan nasuha wa tawbatan qablal maut. Ó imandar ókkol, Allah añáráre dhamar diya, moré hoó diya, moré adde onoré hoó de. Ó iman ola ókkol, tuáñra guná gorí felaiyó, toóu gorí dase tuáñra añár hañsé toba astagfar goró, en hoó diya. Hoóñtte hottún ma tuáñr moot aiyé honó hísab nái. Tuáñr mootor agottí tuñí de asé toba astakfar gorí, de asé Allar loiyóre razi ói zagói, héen hoódde. Nafakittí fak ói zagói, héen hoódde mor muhtaram báiyain. Toóu tolla aññí acá gorí de, añáre de asé ki nafá dui kisíma hotá hoiyé diya, siyasi mekara de, international wing ot ma ham goróiya, international wing ot ma ham goróiyar de asé ki nafá maáni ki? Siyasi mekaror de asé zimmadari ki? International wing or mazé ham goríyar zimmadari ki? Hotá iín onora buzí faijjó buli aññí acá gorír. Yar baade de asé ki nafá, zibá hókkor jomaat alekin asé, zibá amir asé, lidar asé, fura koumor, fura duniyar muminor lidar, de asé ki nafá, jonab Háfez Ataullah sáb, háfizahullah, ó mor muhtaram báiyain, ibá ttí honókkana kilo kala sára manúic, ibá Allar hukum loi, Allar nusrot loiyóre, añárar hédmotolla házir óiye de, din Islamor hédmotolla, nizor zobinor hédmotolla, nizor koumor hédmotolla. E jomaat ibáre añára zettí fai hénti jane male añára modot gorí mor muhtaram báiyain, tóile añára e jomaat ibáre muúnti rakíyaré, añára de asé tamam duniyar muúnti añára házir gorí diyaré, tamam duniyar muúnti rakíyaré, añára héndilla de asé international level loiyaré, international wing or mazé añára hotá hoiyúm, añára siyasi mekar ókkole héndilla de asé añára siyasot ókkol diyúm mor muhtaram báiyain. Becá beci faida tákiyum. Solla sulukir sáte, hamdor sáte, ador muhabbotor sáte, ó mor muhtaram báiyain, zodi añára ham yián no gorí dóile, ezzonor loi ezzone tani tani táki dóile, mor muhtaram báiyain, añárar kamiyabir rasta nái, zeén age yó bekar, yá yó bekar ói zaiyum. Toóu tolla becá beci de asé mamala góthi giyé goi, mamala bek korib ói giyé goi, hé hísabe onoráre kissú hotábattá hoilam, honókkan bec kom óile maf gorí diba, mor báiyain, yián no buzó, aññí uggúa tor elomdar, aññí uggúa fati ola, aññí uggúa elomdar, aññí uggúa fati ola, aññí uggúa folana maru, aññí uggúa folana galu, aññí uggúa folana cóitan, eéngorí eéngorí tákile ziro óiyaré koborot zaiba. Hétolla nizor hasti ko mita do, hafsi ko mita do. Tuáñr hastire zodi mithai no do dóile, tuáñr galmarare, tuáñr lidarire, tuáñr elomdarore, tuáñr de asé ki nafá, tamam de asé ki nafá, héndilla de asé ki nafá. Inore ki hoó de uwá? Giyariya, dilor bútore hodún de asé giyan no táke niya, maincór tukobbori no táke niya, e tukobbori hínore mithai di féla mor báiyain, meçi boni zagói, meçi boni zaile goi, toi tuáñr koumor lidari gorí faribá de, toi tuáñr dinor hédmot gorí faribá de, Allaye tuáñtte din Islamor hédmot loibo de, tuáñr zobinor hédmot, tuáñr zobinor lidar boni faribá de, giros boni faribá de. Tuáñr hastire mithai no dile, tuáñr bútore ziín niki wosat, hosara asé, híinottú zodi tuñí fak ói no zor goi dóile, tuáñr bútore ze kodar de asé ki nafá niforoti asé, ze kodar asé tuáñr bútore de asé ki nafá, hosara asé, híin zodi saf gorí no félo dóile, tuñí honóttor mazé Allaye tuáñre zobinor giros no banaibó, koumor hádem no banaibó, din Islamor hádem olla Allaye tuáñre kobul no goríbo. Tohón tolla buli mor báiyain, din táite añço, sompotti táite baço, ham kullu nafsin zaiqatul maut, beggúnottí mora foribó. Tukobbori fokor, híinor zoriya manúic hótom ói zagói. Tukobbori fokor, híinor zoriya manúic ziro boni zagói. Tohón tolla tukobbori fokor, híinor zoriya maincóre maincé sini fare, ibá bekar manúic de híyan. Tohón tolla buli mor muhtaram báiyain, tukobbori adde fokorore edíkka félai eriyaré, toba astakfar goríyaré, añára beggúne ek awaz, ek awazor mazé, ek nozoriyotor mazé, ekkán hamor uore añára beggúne de asé hára ói zaiyum mor muhtaram báiyain. International wing ola, héndilla siyasi mekar ola, zedúkun asó, beggúnor nozoriya ekkán ówa foribó, beggúnottí tubu ilallah goríyaré mor muhtaram báiyain, toba ye nosuha goríyaré, ze ze gunáত accílam, ze ze golotot accílam, ze ze golot fikiror mazé, golot sóñcor mazé así, híinottí añárattí toba goríyaré ekkán hamor uore aá foribó mor muhtaram báiyain. Toi Allah tabaraka wa taala hoódde, "Ya ayyuhallazina amanu, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." Allah hoódde, "Ó imandar mumin ókkol, ze zobinor mazé tíyaiyaré añár tuáñra dinor modot goró, zeçé añár musolmanoré, añár mumin ókkoloré hótom gorí féler, mosajid madarasa hótom gorí féler, hé zagar mazé tíyaiyaré tuáñra añár dinolla bilaré mukabela goró dóile, aññí tuáñraré hé zobin híyanor giros banai diyum. Aññí tuáñraré hámaha nosrot goijjum," héen hoódde. "In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." Tuáñrar kodomoré zobin híyanor mazé zomai diyum, tuáñraré zobin híyanor giros banai diyum. Zetóma tuáñra añár dinor modot goríba, aññí zorur tuáñrar modot goríyum. Héen hoódde, hare hoódde, "Ya ayyuhallazina amanu," ó iman ainno de, iman ainno de, añár uore añár bonda ókkol, Allaye añáráre ador gorí dham mariyaré, sóiyi hotá, mein hotá añáráre buzái diyé de. Toi añára mein hadofor mazé, mein targetor mazé aiyí mor muhtaram báiyain. Toi aññí acá gorí de añár baiththá kolimá tinoré onora cúndor gorí buzíyaré, de asé New Yorkor boithókor mazé onora mocuwarar sáte, de asé sairó zonor de asé statement ekkuthílla ówa foribó mor muhtaram báiyain. Zeéndilla Bangladecor mazé 5 tarikor mazé hailla furu boithók óibo, tóile de asé ki nam hoó, añárar de asé president Bangladec, Doktor Muhammad Yunus sáb háfizahullah, íbar muúntu benar doriyaré, añárar de asé lidar president de asé ki nam hoó, Háfez Ataullah sábor, añára mutti saiyum, tóile añára beggín solla suluki mazé añára deháiyum, añára solluk de híyan, añára ettefak de híyan, añára Bangladecóre de asé ki nam hoó, matár uore loi de híyan, bukot loi de híyan, añára híyan deháiyum mor muhtaram báiyain. Tóile añárar mosolalla bilare, añáralla bili becá beci muhím de ki, añárar ekkán regional country, añárar de asé dinor bái, añárar mumin bái, añárar holizar bái. Tóile de asé ki nam hoó, aññí acá gorí de mor muhtaram báiyain, honó hotá golot no deké fán, honó hotá aib no deké fán, héngori añára de asé ki nam hoó, UN-or de asé ki nam hoó, ei New Yorkor boithókor mazé añára héngori zaiyum, añára Bangladec refugee camp-or mazé president ailé, añára president-ore zeddúr izzot gorí fari, zeddúr Bangladecór de asé ki nam hoó, cúñço boro de asé ki nam hoó, beggúnore public-ore zeddúr izzot gorí fari, añára zeddúr de asé ki nam hoó, somman gorí fari, zeddúr añára ador doriya dehái fari, añára mumika age bariyum mor muhtaram báiyain, becá beci kamiyabi táigiyum, ibá akéri mouka, suneri mouka, final mouka. Ibá to zodi añára golot goríyaré, bam thana thani diyaré, lidar maramari diyaré, party maramari diyaré, añára de asé golot gorí dóile, añárar abadul abad, añára meçir tole bade meçir uore no tákiyum. Toi aññí acá gorí de mor muhtaram báiyain, hímmotor mazé aiyó, gairotor mazé aiyó, jazbar mazé aiyó, imanor uore kára ói zaiyó mor muhtaram báiyain, nafakittí fak ói zaiyó mor muhtaram báiyain. Jazakallah khair.